وَإِذْ قَالَ لُقْمَانُ لِابْنِهِ وَهُوَ يَعِظُهُ يَا بُنَيَّ لَا تُشْرِكْ بِاللَّهِ إِنَّ الشِّرْكَ لَظُلْمٌ عَظِيمٌ. Bismillahir Rahmanir Rahim. İqtaraba lin-nasi hisabuhum ve hum fi gafletin mu'ridun. Ma ya'tihim min zikrin min rabbihim muhdesin illa istema'uhu ve hum yel'abun. Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdelellahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh. Ve na'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Ve eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Çoq sayğılı seyirciler, bizim programımıznıñ qıymetli misafirleri, Esselamu aleykum. Kene de sizlernen körüşip olğanımızğa pek memnünmiz. Bugünki körüşüvimizniñ mevzusı çoq müimdir. Şu mevzudan, şu mesele lafından bezmege, boldurmağa, bıqmağa iç te olmaz. O mevzu, Yüce Rabbimizniñ büyük vasiyetlerinden birisi, ana-babağa sevgi ve olarğa qarşı yahşı davranuv. Allahu Teala seniñ anañnı ve babañnı seni peyda oluvıña, bu dünyağa kelüviñe sebep yaptı. Mevlamız Öz Sözünde, Quranda, Qurannıñ çoq yerlerinde Oña ibadet yapmağa, Oña tabınmağa emir bere ve aman artından da ana-babağa eyilik yapmağa, olarğa qarşı yahşı davranmağa emirini ayta. Yani, bu eki emirni, birincisi, yalıñız Allahqa quluq yapmağa, ekincisi, ana-babağa yahşı munasebette bulunmağa, bu eki emirni bir-birine bağlay. Epimiz bilemiz ki, insannıñ eñ birinci borcu, yekâne olğan, bir olğan, er şeyni yaratqan Allahqa tabınmaq, ibadet yapmaq ve ondan başqa kimsege ibadet yapmamaq, kimsege qulluq yapmamaq, sığınmamaq, dua ile muracaat etmemek, tek Allahqa tabınmaq ve qulluq yapmaq, bu bizim yaratılmamıznıñ ğayesi, maqsadı, onıñ içün yaratıldıq. Yekâne Yaradanğa hızmette bulunmaq, Oña şükür etmek, Adem oğullarınıñ eñ birinci, eñ baş vazifeleridir, eñ müim borclarıdır. İnsanlarnıñ bu eñ birinci borcunı añğanda, Rabbimiz onen beraber, aman onıñ artından ana-babağa sayğı-sevgi köstermek, olarğa qarşı güzel davranmağa emrini aña. Bu nege delâlet? Bu, ana-babağa berilgen yerni ne qadar büyük ve ne qadar yüksek olğanına bir delâlettir. Misal içün, Alla dey ki, Anişkur li ve li valideyk, Maña ve ana-babaña şükür et. Daa dey ki Rabbimiz, Ve qada rabbuke allâ ta'budu illâ iyyâhu ve bil valideyni ihsâna. Seniñ Rabbiñ sizlerge ondan başqa kimsege ibadet yapmamağa ve ana-babalarıñızğa yahşılıq yapmağa emir etti. Baqıñız, bu ayette Allahu Teala eki emirni, eki vasiyetni bir-birine bağlay, beraber aña. Birinci emir, tek Oña qulluq etmek, Allahqa qulluq etmek, ibadet yapmaq. Ekinci emir, ana-babağa yahşılıq yapmaq ve olarğa qarşı güzel muamelede bulunmaq. Şimdi çoqusımız ana-babalarımıznıñ qıymetini bilmey, olarnıñ qadirlerine yetmeymiz. Ya ne vaqıt olarnıñ kerçek qıymetlerini bilip olursıñ? Olarnıñ qadirlerine yetersiñ, olarnıñ şanlarını ve aqlarını ne qadar büyük olğanını añlarsıñ. Olarnı qara yerge kömgen soñ, olarnı qabirge qoyıp soñundan üstlerine topraq taşlağanıñdan soñ, olar seniñ hayatıñdan çıqıp ketken soñ, ana o vaqıt olarnıñ qıymetini, ne qadar büyük olğanını añlarsıñ. O vaqıt, keçkey anam, babam sağ olsalar da olarğa eyilik yapsam, olarğa sayğı ve sevgi duydursam, olarnı qayğırsam, olarnı eller üstünde tutsam, Olarnıñ aqlarını bersem ve olarğa olğan borcumnı ödesem. Ana-babamızğa neler yapıp, olarnıñ aqlarını berip olursıñ? Saña yapqan eyiliklerine qarşılıqnı nasıl yapıp olursıñ? Olarğa olğan borcuñnı nasıl qaytarıp olursıñ? Olacaq şeymi asıl? Olarnıñ aqları çoq büyüktir. O aqlarnı eda etmek içün ne yapmalı? Olarğa minnetdarlığımıznı bildirgen sözlerden qaysını seçmeli? Olar içün nasıl dualar etmeli? Rabbimiz bizge ögretken bir duanı aytayıq. Ve qul rabbirhamhuma kema rabbayani sagira, Ey, Rabbim, anama-babama rahmet, merhamet eyle, çünki olar meni kiçkene olğanımda büyütip östürdiler. Ömürimizdeki bu eñ büyük eki adam içün dua eteyik. Sevgili dindaşlarım, keliñiz, anamız, babamıznıñ razılıqlarını almaq içün, olarnı bahtlı etmek içün, olarnı quvandırmaq ve raat etmek içün qolumızdan bütün kelgenlerini yapayıq. Olar bu dünyadan bizden ögüne kitseler, bizlerden razı olıp kitsinler. Bizlerge canları ağırtıp kitmesinler. Olarğa qarşı yımşaq, mulâyim, merhametli olayıq. Olarnen tatlı, tatlı laf eteyik. Olarğa qarşı alçaq göñülli olayıq. Olardan aqıl tanışayıq. Olardan aqıl-nasiat sorayıq. Olarnen beraber bir sofrada aş aşayıq, suv içeyik. Olarğa hızmette bulunayıq, yardımcıları olayıq. Bir de bir kereklikleri olsa, onı al etmege aşıqayıq. Olarğa nisbeten çoq sayğılı, itibarlı, edepli, sabırlı olayıq. Öyle yapayıq ki, ana-babamızdan bizler içün güzel bir alğış, güzel bir dua alayıq. Ana-baba duası red olunmay eken, qabul oluna eken, onıñ içün olardan yahşı dua alayıq. Olardan qarğış qazanmayıq. Cennetke kirmege istegen adam anasına-babasına sayğılı olsun. Olarğa salte öz tarafından yahşı muamele köstersin, olarğa qarşı çıqmaqtan, sözlerini diñlememekten, canlarını ağırttırmaqtan saqınsın. Öyle aqılsız adamlar bar ki, anası babasınen arasını boza, olarnen qatnaşmay, laf etmey. Saqın öyle soy insanlardan olmayıq. Anamız, babamız bizden bir yaramay söz eşitmesin. Uf! degen laqırdını bile eşitmesinler. Ağızlarımızdan uf degen laf çıqmasın. Ya öyle pek ağır laqırdı degil de bu. Tekaran açuvlansañ, bezseñ, bir şeyge dayanamasañ, aytasıñ işte o lafını, qaçırasıñ. Onı da aytmağa olmayım anama, babama deseñiz, ebet olmay dermiz. Uf demege bile olmay. Baqıñız, Rabbimiz Quranda ne dey, Ve qada rabbuka allâ ta'budu illâ iyyâhu ve bil valideyni ihsâna, imma yebluğanne indekel kibara ahaduhuma av kilâhuma felâ tequl lehuma uf ve lâ tenherhuma ve qul lehuma qavlen kerîmâ. Seniñ Rabbiñ sizlerge Ondan başqa kimsege ibadet yapmamağa ve ana-babalarıñızğa yahşılıq yapmağa emir etti. Ya anañ, ya babañ, ya da ekisi de qartayıp yanıñda olsalar, olarğa uf bile aytma, olar üstüne qıçırma ve olarğa eñ güzel sözler ayt. Olarğa qarşı merhametli ve alçaq göñülli ol ve ey Rabbim, anama-babama rahmet, merhamet eyle, çünki olar meni kiçkene olğanımda büyütip östürdiler, dep duada bulun. Anañ-babañ kâfir, yavur, müşrik olsa bile olarğa yahşılıq yapmalısıñ. Rabbimiz dedi ki, Ve in cahadake ala en tuşrike bima leyse leke bihi ilm, felâ tutihhuma ve sahibhuma fid-dunya ma'rufa. Anañ, babañ saña Allahqa ortaq qoş, Allahtan ğayrı başqa birevge ibadet yap, müşrik, kâfir ol, dep zorlasalar, olarğa boysunma, itaat etme. Amma kene de olarğa bu dünyada yahşılıq yapıp otur. Peyğamberimizniñ apayı Ayşe anamıznıñ Esma degen qız qardaşı bar edi. Em Ayşe, em Esma Peyğamberimizniñ eñ yahşı sahabesi, eñ yahşı ayaqtaşı olğan Ebu Bekirniñ qızları ediler. Allah episinden razı olsun. Künlerden bir kün Esmanıñ evine onıñ kâfir, yavur, müşrik olğan anası kelip çıqa. Ve ondan yardım soray. Esma aman Peyğamberimizge bara da, oña dey, Ey Allahnıñ Peyğamberi, evime anam kelip çıqtı, maña yardım et, malıñdan-mülküñden bir şeyler ber dep keldi. Onen qatnaşıp oña yardım eteyimmi? Ebet, öyle yapmalısıñ, dep cevap bere Peyğamberimiz aleyhi-s-salâtu ve-s-selâm. Ana-babanı baqmaq, olarnı qayğırmaq, Allahnıñ yolunda cihad yapmaqtan bile üstündir. Bir kün Peyğamberimizniñ yanına bir adam kele de, Allah yolunda cenkke ketip uruşmağa izin soray Peyğamberimizden. Peyğamberimiz, Peyğamberimiz ise ondan, Ya anañ-babañ sağlarmı? dep soray. O adam, E, sağlar, dep aytqan soñ, Peyğamberimiz, Aysa, olarnı baq da, cihadıñ o olsun, dep ayta. Abdullah ibn Mes'ud degen bir sahabe bar, bar edi. Bir kere Peyğamberimizge şöyle sual bere, Ey Allah elçisi, hayırlı, savap işleriniñ eñ yahşısı qaysıdır? Peyğamberimiz oña, Vaqtında qılınğan namaz, dep cevap bere. Ya ondan soñ eñ hayırlısı angisi? dep soray kene de Abdullah ibn Mesud. Ondan soñ ana-babağa eyilik yapmaq, olarğa qarşı yahşı davranmaq, dey Peyğamberimiz, aleyhi-s-salâtu ve-s-selâm. Ana-babağa sayğı köstermek ve olarğa yahşılıq yapmaq cennetke kirmek içün müim ve büyük bir sebeptir. Bir kün Peyğamberimiz, Burunı yerge sürünsün, burunı yerge sürünsün, burunı yerge sürünsün, dep ayta. Yanında bulunğan adamlar, Kimniñ burunı yerge sürünsün, ey Allahnıñ elçisi, dep soraylar. Ana-babası ya da olarnıñ birisi qartlıq zamanına yetişip te, olarğa yahşı hızmet köstermeyip, cennetke kiramağan, cennetni qazanamağan adamnıñ burunı yerge sürünsün, dey Peyğamberimiz, aleyhi-s-salâtu ve-s-selâm. Daa bir adise olıp keçti, Peyğamberimizge bir adam keldi de, Allah yolunda cenkte, cihatta iştirak etmege isteyim. Senden aqıl soramağa keldim, ey Allahnıñ elçisi. Kiteyimmi cenkke, kitmeyimmi? dep ayttı. Anañ-babañ barmı? dep soradı ondan Peyğamberimiz. E, barlar, dep cevaplandı o adam. Olmasa, olarnıñ yanlarından ayırılma, çünki cennet olarıñ ayaqları astındadır, dedi Peyğamberimiz, aleyhi-s-salâtu ve-s-selâm. Peyğamberimizniñ apayı Ayşe anamız şöyle haber etti, Bir kün Peyğamberimiz dedi ki, Tüşümde cennetke kirgen edim ve anda bulunğanda oqup oturğan bir ses eşittim. Bu kimniñ sesi dep soradım. Maña bu Harisa ibn an-Nu'mannıñ sesidir dep ayttılar. Ana, baqıñız, yahşılıqnıñ neticesi şöyle ola, yahşılıqnıñ neticesi şöyle ola, çünki bu Harisa adamlarnıñ içinde anasına eñ çoq yahşılıq yapqan insandır. Bu şeyge baqıñız. Ana-babağa sayğı-sevgiñ, sayğı-sevgiñ, yahşılıq yapmaqnıñ neticesi, ebediy sefa ve quvanç diyarı olğan cennet bağçalarına kirmektir. Cennetke kirmekniñ sebebidir. Peyğamberimizniñ haber etkenine köre, bir adamdan ana-babası razı olsalar, şu adamdan Allah da razı ola eken. Bir adamğa anası-babası açuvlı olsa, şu adamğa Allah da açuvlı ola eken. Ana-babağa yahşı muamelede bulunsañ, şu sebepten günahlarıñdan arına ekensiñ. Anaña-babaña yahşılıq yapqanıñ içün Allah günahlarıñnı bağışlay eken. Ana-babağa itibar köstergen adamlarnı Alla Teala sıqıntılardan, belâlardan, müşkülliklerden qurtara eken. Evel zamanda üç tane adam olğan. Yolğa çıqa ekenler, çıqqanlar üçü de yolğa, yol boyu bir qobağa rastkeleler. Ve onıñ içine kirip, anda geceleyin qonmağa qarar bereler. Anca o qobağa kirgenlerinden balaban bir qaya parçası qopa eken de, qobanıñ ağzını qapatıp qoya eken. Endi qobanıñ içinde qalalar, tışarığa çıqamaylar. Endi ne yapayıq deyler. Tüşüngen soñ, Qana, keliñiz, er birimiz Allahqa dua eteyik, yalvarayıq ve duamızda Allah içün yapqan hayırlı işlerimizni añayıq. Başqa bu qobadan qurtulmağa çare yoq, deyler. Şu üçün birincileri ne ayta? Allahqa yalvara da dey, Allahım, meni qart anam-babam bar edi. Er aqşam üstü ayvanlarnı sağğan soñ, sütni başta olarğa içire edim. Olarğa içirmegence ne balama-çağama, ne hızmetkârlarıma bere edim. Künlerden bir kün ayvanlarnı otlamağa güzel yer qıdırmaq içün uzaqlarğa çıqıp kittim ve onıñ içün evge pek keç olıp qayttım. Men kelgende anam-babam endi yuqlay ediler. Sütni sağğan soñ, onı kimsege bermeyip, başta ana-babama, anama-babama alıp kittim, amma olarnı yuqlap qalğanlarını kördim. Qolumdaki süt savutını tutıp, olarnıñ yanlarında sabağa qadar beklep oturdım. Saba uyanğanlarınen olarğa aqşam içecek sütlerini içirdim. Allahım, men bu işni Seniñ rızañ içün, Seniñ yüzüñ içün yapqan olsam, bizlerni bu taş sebebinden olğan belâmızdan qurtar! Öyle degen soñ, ne oldı, bilesiñizmi? Taş qıbırdadı ve yerinden çekildi. Ekinci ve üçünci adam da öz dualarını etip Allahqa yalvarğan soñ, taş daa da çekilip, qoba ağızı tamamınen açıldı ve şu üç kişi qobadan çıqıp oldılar. Baqıñız, ana-babağa yapılğan eyilik bu adamnı qobada qalıp ölmekten qurtardı. Ana-babağa itibar etken adamğa daa bir mukâfat bar. Öyle adamğa Allah Tealâ rızığını, bereketini arttıra, ömrüni uzaqlaştıra ve güzel ölüm bere eken. Peyğamberimiz dedi ki, Men sarrahu en yumadda lehu fi umrih ve yuzade fi rizqih felyeberra valideyh vel yesil rahimeh. Ömüri daa uzun, rızığı daa bol olğanını istegen adam anasına, babasına yahşılıq yapsın ve soy-aqrabalarınen qatnaşsın. Baqıñız, dünyadaki seni eñ ziyade sevgen eki adam bar. Bu eki adamğa yahşılıq yapuvnıñ neticeleri ne qadar güzel, savabı ne qadar büyük eken! Sevgili dostlarım, suhbetimizni, inşallah, kelecek körüşüvimizde devam etmege niyet ile sizlernen sağlıqlaşam. Allah sizlerni er bir yamanlıqtan saqlasın ve er bir rahmetine qavuştırsın.